Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi rafa'al mustafa manasibal insani wal busyra. Wa ja'ala israhu min Makkata muqaddasi fi lailata wahidatin ayatal kubra. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Yang saya hormati dan saya muliakan, alena tau malebbita, Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, umur yang panjang, dan juga kesehatan, sehingga dia bisa menjalankan amanah untuk melayani umat. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram, guru kita, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan hidup, sehingga dari lisan beliau, dari pikiran beliau, anak-anak kita, khususnya di Nurul As'adiyah Lompo ini, bisa mendapatkan keberkahan dan ilmu agama yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali. Dan alhamdulillah, ya wenniewe adalah masuk dalam menjemput malam 1 Rajab. Sitongenna, iya ko to melo mabbicara keutamaan, memang ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam napasengngi ri lalenna siddi haddesa essa, sarekkoammengngi engkaki pakkegunai lima malam. Tapi lao bukkai dua tellu haddesa na Nabitta, ternyata engka tellu haddesa bicarai tentang masalah iye, terutama ada yang mengatakan enam malam. Nomor siddi iyanaritu malam 1 Rajab. Magai na istimewa malam 1 Rajab, nasaba di situ pintu langit terbuka. Jadi nabukkai pintunna langi'e Puang Allah Ta'ala pada malam ini, itu sampai subuh. Dan siapa yang berdoa, nanigi-nigi tau pakkegunai millau doang lao ri Puang Allah Ta'ala, maka doanya pasti mustajabah, kecuali dia berlaku syirik. Nomor dua, malam nisfu Sya'ban. Yang ketiga adalah malam hari raya Idul Fitri dan malam hari raya Idul Adha. Kemudian setiap malam Jumat. Akan tetapi, engka tau panrita dalam hadis yang lain menjelaskan, malam 1 Rajab, malam nisfu Sya'ban, malam 8, 9, dan 10 Zulhijjah, dan malam hari raya Idul Fitri. Bahkan alena gurutta Kiai Haji Muhammad Sain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, termasuk beliau adalah wali kutub, nappasengeng makkeda, iyako engka tau mulle makkasiwiangnge ri lalenna iyaro ennengnge wenni, de natinro lettu ele, beribadah, tapi jangan paksakan diri, tapi hanya mengejar ridha Allah. Makkeda gurutta, maka iyatu tauwe ko matei, maka dijemput jasadnya di alam kubur. Termasuk amalanna narampe tau panritata makkeda, iyako engka tau iyatu ennengnge wenni, de natinro makkasiwiangngi matteru lao ri Puang Allah Ta'ala sampai selesai sholat subuh, maka ketika dia diletakkan di lahat, maka dia akan hilang. Itu ternyata sejarahna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle almarhum almaghfurlah, termasuk ulama yang dijemput jasadnya di alam kubur. Nasaba alena gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum yang pasuru. Dan saya pernah tanya beliau, aga naseng gurutta? Iyatu gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, pas upalenna okko calori'e, tadde toni. Tau 10 pawalunna degaga isenna. Beliau itu dijemput langsung oleh malaikat. Magai engka memang to tau la istimewakan, Pak. Termasuk orang yang ahli membaca surah Al-Ikhlas, itu sejarahnya dijemput jasadnya di alam kubur. Jadi dua tellu tu barakka, tapi agak berat. Iye, nasaba magai enam malam itu de to matinro lettu ele. Betul le maddojangi hanya beribadah. Makkeda aga ni pigau? Nomor siji wedding mangaji, yang kedua wedding massempajang sunnah, yang ketiga boleh berzikir atau kita bersalawat kepada Nabi. Yang penting kita ibadah semalam itu. Tapi ya ko de tullei, tapakkegunai pallawangenna mangaribi issae, kemudian sesudah sholat isya kita usahakan kenro gangka kemampuatta, pasti engka barakka talolongeng. Makanya upasengi tapakkegunai malam ini kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba magai termasuk ya sitongenna ulengnge adalah bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu ampai, Pak, Bu, isuroki sitongenna mappuasa. Sunnah hukumnya berpuasa. Walaupun yaro puasa 1 Rajab, 2 sampai 3, banyak ulama yang menganggap hadisnya lemah. Tapi dalam rangka fadailul amal, kalau masalah puasa di bulan Rajab, silahkan, nasaba memang itu adalah sunnah. Tapi mengkhususkan, engka tau panrita perdebatkan. Supaya de tappangewang, yang jelasnya intinya adalah sunnah hukumnya berpuasa di bulan-bulan haram. Engka lalo tau, Pak, napuasa tellumpuleng. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Ya ko de tullei, perbanyaklah puasa di bulan ini. Utamanya bisa kita start berpuasa besok. Jadi magalae mappuasa, puasaki nasaba magai. Yaitu ampai sitongenna idi paddawae, makkeda ud'u ila sabili rabbika. Ajak orang ke jalan Tuhanmu. De nakkeda ayae, de nakkeda ud'u ila rabbika. De. Makkedai ud'u ila sabili rabbika. Di situ ada kalimat sabil, jalan. Magai maddupa-dupang laleng nola tauwe untuk dekat kepada Allah. Engka tau lao ko Puang Allah Ta'ala melalui sholat sunat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sholawat, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui puasa sunnah, engka tau maddeppe ko Puang Allah Ta'ala melalui sedekah, dan banyak macamnya. Iyanatu ampai ud'u ila sabili rabbika. Bettuangenna, ajaklah orang ke jalan Tuhanmu, kega nonroi. Apa dena nyamanenna taepa mampu sempurna dalam semua macam ibadah. Engka tau magala mappuasa sunnah, tapi masekke massidekka. Engka tau magala massidekka, tapi pakkitangnga massempajang sunnah. Engka tau magala massempajang sunnah, tapi de nengka napuasa. Puasa sunnah. Kenapa? Karena masing-masing orang beda. Engka tau ko isuro mangaji, tellu lampa mi nabaca nacau. Engka tau ko isuro massidekka, iyami bakko ramalangi nasumbang. Engka to tau narekko isuro massempajang sunnah, iyamiro sempajang sunnah pokok-pokok e najama. Palingan duha, tahajud, iya bamiro. Salat sunnah sebelum subuh. Tapi dia tidak menambah salat-salat, ya, salat-salat yang lain. Magai? Nasaba memang maddupa-dupang kecintaan yalengngi tauwe. Kegi-kegi melo tola. Yang penting kita sudah melakukan kebaikan untuk macawe ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba maddupa-dupa memang. Engka tau manyameng nasedding narekko pura massidekka. Engka tau manyameng nasedding ko kui puasa sunnah. Engka to tau manyameng nasedding narekko massikkiri. Maka silahkan. Kega ibadah ipigau dan kita merasa senang, iyanatu tapannennungeng. Nasaba magai? Itulah jalan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkuami tu sitongenna agamata. Makanya, de nawedding tauwe makkeda, "Is, maka kuttu yanu massempajang." Kata makkeda, "Maka sekke yanu de nengka nassidekka." Tidak, mungkin kita memang unggul di sedekah, tapi nakalaki tauwe ko sempajang sunnah. Jadi jangan menganggap diri hebat. Nasaba magai, masing-masing orang diberikan keistimewaan oleh Allah untuk mendekat kepadanya. Iyatu ampai upasengngi makkeda sitongenna bulan ini adalah bulan onronna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yolli okko Puang Allah Ta'ala mangolo langsung untuk tarima siddi pakkasiwiang iya engkae mancaji pakkattasa atau alat untuk sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyaro sikkirie makanja, tapi engka ibadah memang mencakup seluruhnya. Kega sempajangnge. Iyanatu ampai sempajangnge mancajiwi de nakkeda nusuk, makkedai inna sholati, padahal sitongenna iyaro sempajangnge juga nusuk, ibadah. Tapi dia masuk sebagai ibadah khusus. Iyanatu ampai sempajangnge de naweddingngi modele. De nawedding makkedai maccaiwi nappa melo'i modele, nasaba Puang Allah Ta'ala matoro. Narimakkuannanaro, iyana sempajangnge napake ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk siolo langsung sibawa Puang Allah Ta'ala tanpa perantara. Jadi, iyatu malaeka'e nacata'ni, nacata'i sempajangnge. Pahala sholat dia catat. Tau massempajangnge, tapi iyaro sitongenna sempajangnge engka dua sempajang dikhususkan memang. Ri lalenna limae sempajang parellu, nomoro siddi sempajang subuh. Makkeda memang toi disaksikan oleh para malaikat. Padahal sitongenna degaga sempajang de nasaksikan malaikat. Degaga. Bahkan engka sempajang sunnah apapun. Iya ko ibukka i kitab Ihya Ulumuddin, Imamul Ghazali, iyanatu ampai alena pangulutta Imamul Ghazali makkeda, empat rakaat sholat sunat sesudah sholat duhur itu muakkad, bukan gairu muakkad. Imamul Ghazali. Makkeda Imamul Ghazali, nakutip siddi haddese'na Nabitta, nanigi-nigi tau massempajang sunna patanrakangngi munri'na loro, itu dua rakaat satu salam. Jadi, masna-masna, malampe bacana, metta roko'na, metta to sujud. Jadi, de nabiasa makkeda, pada biasa makkeda katellumi subhana rabbiyal azim, tidak. Paggenna iya ke-21. Jadi, malampe bacana, metta roko'na, metta sujudna. Empat rakaat. Aga naseng Nabitta, maka dia sholat bersama dengan 70.000 malaikat. 70.000 malaeka maccio ri monrinna massempajang. Dan iyana 70.000 malaeka'e millau doangengngi esso wenni, sarekkoammengngi iyatu tauwe napabbarakkai Puang Allah Ta'ala tutungenna dan diampuni dosai. Mettettani jami, apa malampe ni sempajang loro. Makkedai gurutta, iya riasengnge metta roko'na, akka 21 metta niat. Subhana rabbiyal azim, 21 kali mettetta niat. Engka to makkeda namo akka 11. Yang jelasnya, metta roko'na, metta sujudna. Apa iyako cinampai roko'na, cinampa sujudna, maponco bacana, tidak masuk dalam kategori itu. Jadi, mau massempajang sunna te patanrakangngi monrinna loro, narekko biasa-biasami, tidak diikuti 70.000 malaikat. Tapi iyako malampei bacana, na metta roko'na, metta sujudna, itulah yang diikuti 70.000 malaikat. Jadi sisalai. Mantap. Pada-pada patanrakang, tapi agak lama. Maderriki makkeda, manuapo je panitia masigi, Pak Ustaz? Maderri nalaca masigi ko made ni tau. Okkopi bolata tajama. Iya. Kan sholat sunat itu lebih afdal kalau di rumah. Masero lebbi sitongenna kokkui bola. Makanya, "La taj'al buyutakum maqabira." Aja mupancaji kuburu longi bolamu. Terangiwi bolamu dengan bacaan Al-Quran, dengan sholat. Yang dimaksud di situ adalah sholat-sholat sunnah. Jadi, ko sempajang sunna, makanja itu narekko kui bola ijama. Ya, ko sempajang parellu karena dia termasuk syiar, maka laksanakan di masjid. Jadi, istilahnya syiar yang pitangngi okko tauwe. Yatu ampai sakka e mesti pau. Aja lalo ta makkeda meka massakka tapi makkali cubu-cubu, tidak. Siarkan. Pitangngi, teppui makkeda sakka supaya magai menghilangkan fitnah. Sebab engka tau makkeda tau sogi de na kenapa susakka? Nah, begitu. Makanya zakat silahkan. Tapi makkeda de to to ria. Itu yang perlu dijaga. Apa namo de tateppui ko ria ki masalah to. Ko ria mani nonroi, tennia tu makkeda iteppuang nasaba de niteppu pole laleng iya tu. Iya ko makkedaki de niteppu dena, iya ko de niteppu asenna dena ria, itu belum tentu. Bahkan wedding sibalikenna, engka tau ku iteppu asenna, de niteppu asenna bisa jaja menjadi ria. Mage nasa ai, ciaka ko nissengi tauwe, taroni makkeda te bahwa passidekka makanja de nateppu asenna, itu justru ria. Sibalikenna iya. Jadi makanya ya ko engka gaga tabbere utamanya wajie, usahakan nampakkan. Ibadah haji itu nampak, zakat itu nampak, syahadat itu harus nampak supaya diakui. Pengakuan, sempajang parellue, de namariga nita tauwe. Makanya laoki majjuma itu disuruh jalan kaki. Magai supaya itu adalah Islam itu tersebar dan disiarkan. Wedding nita tauwe, informasi. Yaitu ampai mabbarakala da tu ko lai majjuma tai nalaleng. Cuma de ni nacocok to malaleng maneng. Pae ko to malaleng maneng manrase pakkatobbae. Asalana gurutta, iya ko 5 ni kilo melo nonroi lo makkatobba nalaleng manrasai. Ya, magai nasaba memang itu utama. Engka haddese'na Nabitta bicara, walaupun ada ulama yang mengkiaskan nantinya. Kemudian, iyana sempajangnge Bapak Ibu sekalian, makkeda taunna sempajang subuh nasaksikan malaikat, nasaba magai engka dua kelompok malaikat. Malaikat yang jaga di malam hari, depa nenre. Belum kembali. Tapi iya meloe jaga di siang hari, engka dinno. Kega wettu nano menjelang subuh. Jadi siruntuk yokko sempajang subuh e dua kelompok malaikat. Ah, iyanatu millau doangeng. Magi doa di waktu subuh bagus, sholat sunnah di situ, sedekah, zikir, nangka yaseng sedekah subuh, makanja maneng. Karena memang dua kelompok malaikat. Dena dua, dua kelompok malaikat yang mendoakan. Yaitu ampai Pak Bu manyameng tinrona teko subuh. Nah, berat itu untuk bangun kecuali orang yang beriman. Tapi iya ko teppa taddoki, insya Allah. Apa iya ko makkedani alarm melo ipake, de nulle itu. Engka tau Pak pasang alarm, nasappa ni ro kaminang marajae oninna, bali bolana mi moto de noto alena. Onro rukkana. Magai karena memang ditutup. Pak, iya ku iya tu natutu Puang Allah Ta'ala atie, degaga metto, Pak. Degai sedding. Karena dia menggenggam, mengangkat ruh kita pada saat tidur. Yaitu ampai sebelum matinroki, illau memenni. Makanya dalam penjelasan ulama, makkeda engka tu yaseng, makkeda sempajang teppettu, sitongenna kuncinya itu sederhana sekali. Iyana tau pura makku massempajangi pada saat sujud terakhir. Iya ko sujud paccappurengngi, tettokeng memang niati, taniakengngi untuk kerjakan sholat berikutnya. Iyanatu yaseng sempajang teppettu. Makanya Imamul Ghazali itu menyimpan satu bab khusus tentang niat. Magai, nasaba iyatu niat e sitongenna pasisumpungi sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Umatku adalah orang yang terbaik." Kenapa? Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju kepada kebaikan yang lain. Jadi, ta pura massempajang loro, okkoki sujud paccappurengnge, tettokeng memang niati mamminasa, yarega mannia makkatta untuk tettongengi sempajang asara atau massempajang loro. Maka antara duhur sampai asar, iyanatu yaseng sempajang teppettu nasaba purani naniakeng, sisumpu memang ni sempajanna. Iyako takko mateki iyako tu pallawang wettue, maka kita dikatakan mati dalam keadaan mati syahid. Kenapa? Karena kita menuju melakukan satu kebaikan. Makkitu sitongenna, tapi mega tau paling sempajang teppettu, dena nassempajang, cukup mi nacenga najaji, tau pusa ni. Nah, makanya ini penting, jangan salah pahami. Termasuk biasa bahasa tu, Pak, maka diasengnge jenne telluka, nasaba iya ko melo bicara jenne memang apa passaleng. Nomor siji, aga dasar hikmahnya jenne. Iyatu jenne, Pak Bu, awalnya sitongenna magi ni suroki majjenne sebelum massempajang. Nasaba iyatu jenne simbol pertaubatannya Nabi Adam. Wettunna melo manrei buah huldie, ketika dilarang oleh Allah, kemudian Nabi Adam berangkat mengambil atas perintah Hawa, nalai dari tangan kanan, dia pindahkan ke kiri, Kemudian napatadangngi okko ulunna, najujungi, kemudian dia berjalan menuju ke Hawa, kemudian dia berikan kepada istrinya. Dan itulah simbol kenapa mencuci tangan, kumur-kumur, membasuh muka, kemudian tangan sampai siku, kemudian mengusap kepala dan telinga, kemudian kaki. Itu simbol. Engka kitta'na gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle bahas si tentang itu, hikmah wudu. Aga awalna sitongenna, kenapa dari tangan, kemudian masuk ke muka. Nasaba limanna malai, kemudian dari matanya itu dia pakai. Kemudian magi nisapu ulue karena dia letakkan di atas kepalanya. Buah khuldi itu. Jadi, makanya sitongenna wudu itu adalah passussu dosa. Makanya cocok makna Nabitta. Air wudu yang mengalir itu seandainya engkau melihat, makanya dalam sejarah itu Imam Malik dengan Abu Hanifah pernah dibukakan pandangan. Pura ibukkareng pakkitanna, naitai iyaro wae jenne napake tae majjenne, kenapa air yang sudah dipakai berwudu itu tidak boleh dipakai berwudu lagi? Karena dia mustakmal. Ternyata makkeda Imam Abu Hanifah, seandainya muitai dosae carepana iyatu wae purae mupake majjenne, maka engkau tidak ingin menyentuhnya. Biasa ibukkareng pakkitanna, naitai iyaro dosae legga pole okkoro narekko to majjenne. Sehingga Abu Hanifah mengatakan, nasaba purai mabberiadah. Duduk dia beriadah, makkeda magi iyaro wae purae ipake majjenne, na de nawedding ipake mappepaccing. Na padahal de namacarepa. Iyako to pura nadio, puraki cemme, nappa to majjenne, ka de namacarepa ro wae jenne, kecuali yang dipakai berkumur-kumur. Iyaro ko limae ka de namacarepa. Tapi kenapa? Itu yang dia cari secara akal. Ternyata dia dibukakan pandangan oleh Allah, melihat, sehingga Abu Hanifah aga naseng, makkeda seandainya, napodangi muridna, seandainya muita iyatu carepana iyatu wae purae mupake majjenne, namo melo mugessai de'to. Itu. Jadi dosae legga okkoro. Itu ampai Pak Bu, kalau kita berwudu itu, makanya hati-hati ki, percikannya itu kembali. Nasaba magai, pallegga dosa memang. Apa kaya mi madosa to? Iya, iya, ko mi kala ada dosa. Iya la yase. Apa iya manennae ko mi yase. Iya mitae ko tomi, iya mappikkiri ko to, iya marengkalinga ko tomi. De aga kedo iya yawa ko dena ko mapparenta yase. Jadi iya metto mega dosana. Makanya ko engka tau dega ulunna, Pak, itu sitongenna istilahnya kene makkeda itu okkomi ulue monro he. Makanya tu ampai ko to massempajang itulah yang paling rendah. Yawai naiya pala kajewe. Pak, iya ko to sujud tu mariase ni ajewe tu na ulue. Magai, itu simbol bahwa jangan bangga. Kita sujud kepada Allah. Sesekali kita kembali ke sumber kita. Kenri pole asalatta pole ko kita na. Tapi mega tau massempajang, dena pahang ya. Kadang-kadang orang bangga karena mungkin harta, kedudukan. Degaga, Pak Bu. Itu bahayanya sebenarnya kehidupan. Kemudian, makkeda iya sempajangnge nasaba anu nassuroang Puang Allah Ta'ala, ini yang pokok. Engka tau sere'na sataneka, Pak Ustaz, maga hukumna ko engka tau magala massumbang, bangun masigi, tapi de nasempajang. Sebab engka naseng tau magala massumbang, tapi de nasempajang. Makkedaka, iya ko engka tau magala massumbang untuk bangun masigi, laibangungang istana ku ilalenna suruga. Karena itu janji Nabi, pasti engka bolana, engka hotele'na ko suruga maraja. Maka namo de nasempajang, Kak, namo de. Karena memang itu janji Nabi, "Man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino, bangungang istana ku ilalenna suruga. Iya ko de nasempajang, engka bolana koro, de tomi natama. Tama komi tu. Istilahnya, iya ko sempajang ka goncinna. Iya ko meki tama, tabawi goncinna. Walaupun nanti ada hadis, narekko ikajini secara tauhid, yang penting purai massahada tauwe, nayakini mui sahadana, pasti tama suruga, tapi monri. Pasti monri tama itu. Dena pertama, iyanatu tau lolongeng syafaat. Apa iya tu pattulunna Nabitta, makanya tu mimbara'na Nabitta, Pak Bu, okki sebelah kirinna arasa monro. Mimbarnya Nabi Ibrahim di sebelah kanan aras. Jadi iyaro Nabi Ibrahim di sebelah kananna arasa monro mimbara'na. Dan mimbarnya Nabi Ibrahim itu di situ jalur masuk surga. Apa iya tu sebelah kananna arasa laleng tama suruga. Iya sebelah kirinna aras itu jalan masuk ke neraka. Makanya Sayyidina Ali pernah bertanya, "Ya Rasulullah, magi nengka mimbara'mu monro sebelah kiri? Bukankah itu jalan masuk ke neraka?" Aga naseng Nabitta, "Betul. Saya memohon kepada Allah supaya diletakkan mimbarku di situ." Nasaba magai, utajengngi, narekko engka ummakku melo ipatama ranaka, saya akan turun dari mimbarku dan bersujud di hadapan Allah, meminta supaya hambanya dan umatku itu diampuni oleh Allah dan dimasukkan ke dalam surga. Itu barakka'na Nabitta. Dari situlah makna kalimat wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Iyatu ampai, Pak, Bu, narampe ada malebbina Nabitta ri lalenna hadis saya makkeda, nigi-nigi tau mangkalingai bangnge namammekko, artinya tidak berkata-kata dunia, tapi dia menjawab azan. Kemudian setelah itu bersalawat kepadaku dan membaca doa sesudah azan, maka dia akan mendapatkan syafaatku kelak di yaumil akhir. Jadi iyatu bali bangnge, nappa massalawa, nappa ibaca paddoangenna bangnge, doa sesudah azan, itu janji syafaat. Magi Nabi Ibrahim na mimbarna sebelah kanan? Kenapa dia diletakkan? Padahal mega Nabi. Engka Nabi Isa, engka Nabi Musa. Wa kallamallahu Musa taklima. Kenapa Nabi Ibrahim di situ? Iyatu Nabi Ibrahim, degaga Nabi pada-pada bessana. Ndak ada. De'to gaga Nabi massidekka lettu iya essoe gangka kama lino kecuali Nabi Ibrahim. Kegi passidekkanna Nabi Ibrahim? Iyatu Nabi Ibrahim pura metti yale kesempatan millau doang. Dan dia meminta. Nabi juga Rasulullah, yale to kesempatan millau doang, tapi dia tidak meminta. Aga naseng Nabitta, "Saya simpan nanti di hari kemudian." Makanya Nabi yang bisa memberi syafaat hanya Rasulullah. Iya sesa e degaga. Okko suri monri nasaba de millau okko lino. Tapi Nabi Ibrahim dia minta, aga permintaan ko Puang Allah Ta'ala? "E Puang, talengnga kesempatan, meloka panre manengngi sininna atammu. Mappammulai makkokkoe gangka kama lino." Nakkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Ibrahim." Aga naseng Nabi Ibrahim, "Aku tahu aku tidak mampu ya Allah, tapi aku mohon izin kepadamu." Iyanatu naisuro malaikat Jibril tama suruga mengambil kapur satu genggam. Nappa yaleng Nabi Ibrahim, dan itulah yang ditaburkan Nabi Ibrahim di laut. Iyanatu mancaji pejje. Maka de tu gaga tau de nanre pejje. Itu passidekkana Nabi Ibrahim. Makanya ko ibukka ini untuk anak santri, santren. Ya ko ibukka i kitab Ihya Ulumuddin, kitabnya Imamul Ghazali pada adab makanan, bisa kita buka di situ. Aga. Iya ko engka nana melo ko maccai, cerdas otaknya, suroi manre pejje, nappa manre. Setelah dia makan, makan garam sedikit, baru minum. Maka cerdas otak. Itu penjelasan Imamul Ghazali dalam kitab. Saya 2 bulan yang lalu, poleka pesantrenna gurutta Tuan Guru Turmuzi di Lombok Tengah. Santrinya kurang lebih 3.000-an. Jadi, di pondok itu kalau palenna ni baki tauwe, ada makanan, pasti ada garam halus di tengahnya. Saya juga pernah temukan itu di Jawa Timur. Tapi wasenni makkeda iyaro pejjewe, kungka anre makurang pejje. Saya pahami begitu. Saya perhatikan kiainya, ulama-ulama di sana. Jadi kalau dia sudah basmalah, baca doa, kemudian ambil garam, nah, karena rica di mana, nappa natettuka pajalona, kemudian dia makan, kemudian dia kunyah, kemudian dia minum sedikit, baru makan. Makkedaka pasti ada gunanya. Tapi saya tidak tanya. De utanai. Saya makkeda, "Ya, kamma iya mi, Pak Guru, mungkin nulle engka alasanna." Tapi 2 hari, saya tinggal 3 hari di sana, ternyata terus begitu. Dan ternyata ada di kitab Ihya Ulumuddin. Juga baru saya dapatkan. Jadi makkeda Imam Ghazali, ya ko engka na tau melo macca, ya ko melo i cerdas, maka suroi sebelum dia makan, dia makan garam sedikit. Kemudian setelah dia makan, dia makan garam lagi sedikit, baru minum. Ternyata dalam penelitian medis, saya punya buku itu ada dua, buku yang agak tebal, Tinjauan Sains Modern Terhadap Hadis. Jadi ternyata natemukangngi ahli kesehatangnge makkada narekko engka tau manre pejje jolo nappa manre anre, maka dia tidak akan pernah keracunan makanan. Ternyata di situ berkahnya luar biasa. Jadi selain tinjauan kesehatan, juga tinjauan ilmu hikmah. Jadi yopi di tomatoa aja. Istilahnya iya de makkunrui nattama asikiri ini. Untuk anak-anak kita, generasi-generasi yang masih muda ini penting. Saya juga baru tahu. Berapa lama itu baru saya tahu. De wissengngi makkeda ternyata saya pernah temukan gurutta juga biasa begitu. Engka pejje nataro, tapi pejje onrong pejje metto. Napatama bami pajjello'na makkoko melo manre, kemudian dia makan garam. Waseng makkeda pabbura ro kapa atau ngapa? Ternyata memang Imamul Ghazali itu menyampaikan dalam kitab. Jadi itu barakka'na pejjewe. Sebab iya tu passidekkana Nabi Ibrahim. Jadi de tu gaga tau okko lino de nasidekkai Nabi Ibrahim. Apa de gaga tau okko lino de nanre pejje. Itu jadi eganna tu pahala nappunnai Nabi Ibrahim. Dan itulah yang dijanjikan untuk kita. Makanya ko to massempajang, sitengnga tu matu iya tu tawata. Jadi engka bonus matu yalengngi puloppo Nabi Ibrahim. Pahala untuk cucunya. Makko memang tu ita nenewe. Ya nengka aga-aga nanre tetap ingerang apona. Ya, kayak itu Nabi Ibrahim neneta, kita adalah cucunya. Makanya nataroang tu apona. Bahkan diajarkan beberapa zikir itu. Tapi idi aga nataroangangi, sitengnga pakkasiwiang dia akan janjikan untuk umat Rasulullah. Itu barakka. Itu ampai ko to massempajang, ibaca itu, "Kama shallaita ala Ibrahim." Kanya nappasengeng memang. Iya ko assalengeng aku umat Muhammad. Iya ko nabali mai bere sellekku ko najami tu pakkasiwiangnge nalekkoi Puang Allah Ta'ala, maka saya mohon pada Allah supaya sebagian dari ibadahku akan diserahkan kepada umat. Itu barakka. Jadi iya tu ampai Pak Bu, degaga nabi memetto mulle tembus langsung lokko Puang Allah Ta'ala, ketemu langsung dengan Allah kecuali Rasulullah. Nabi Musa wettunna tuo lagi melo siruntu Puang Allah Ta'ala, melo mitai Puang Allah Ta'ala, dia tidak mampu. Tapi makkeda yulle ga mita Puang Allah Ta'ala. Sebenarnya kalau ulama kita di Ahlus Sunnah wal Jamaah, aga naseng, melihat Allah itu bukan hal mustahil. Nasaba magai, dena mungkin nillau Nabi Musa narekko dena cocok. Nabi itu kan cerdas. Dena mungkin nillau. Meloka je mitaki Puang, makkedai Puang Allah Ta'ala, de nakkeda Puang Allah Ta'ala, de cocok, makkedai de bullei. Gitu. Tapi Nabi yang bisa ketemu langsung dengan Allah hanya Rasulullah. Maka menurut sebagian riwayat, okkoni tu ampai Nabi Musa, napallau lisu Nabitta. Karena dia bisa melihat nurullah di pancaran wajahnya Rasulullah ketika Nabi sudah ketemu dengan Allah. Pole siruntu Puang Allah Ta'ala, di situ ada pancaran nurnya Allah, noi Nabitta, siruntu Nabi Musa. Apa iya ko matterru inno, Nabi Musa belum puas, tuli nasuroni menre. Tapi nale deceng nangka Nabi Musa, cedeki nadodongi, Pak. 50 sempajang yalengngi, iya kene iyaro jama maneng, Pak, manrasai pabbangnge. Pak, iya lagi akkalimaewe puru malao lisu. Apalagi ko 50 mebba siesso, hais. Mapeddi ulu. Pak, depa nalettu bolana tudang narewa sibang. Makanya itu tanda kesyukuran. Untung nangka Nabi Musa manenna. Tuli makkeda, "Illau kurang Muhammad, illau kurang." Dan itu dikurangi terus. Tapi ulama kita sebagian mengatakan, engka mui tu no, engkai mancaji sempajang sunnah. Engka to makkeda de mancaji sikkiri. Iyanatu ampai subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. 33 itambai 17, kan 50 mati to. 33 zikir itu ditambah 17 rakaat sholat itu pas 50. Itu ampai nasaba terri Nabitta ketika pulang dari Isra Mi'raj, magai. Nasaba maega matanre appalanna yalengnge, naulle Nabitta jama. Tapi memang dia ingat untuk kita. Tapi iya lagi limai mega tau makuttu. Iyatu ampai Nabitta siddimi napaseng, aja lalo degaga alasannya tu, Pak, makkeda aja de tassempajang. Usahakan jama lalo. Kuncina ko sempajang, usahakan ina alena matoroki. Apa iya ku idi matoro wettunna sempajangnge, maderri mega sara'na to massempajang loro. Ku idi matoro, tapi iya ko sempajangnge matoroki, iya natama wettue, laksanakan. Tapi iya ku idi matoroi, toli makkedaki, matu. Jolo. Cinampe'pi, purapi, matu-atupi, cedde'pi. Ayo tu, okkopi ro matu. Terutama tu ko bawaki oto, mangotoki, ayo okkopi ro matu masigi. Tapi sebelumnya, ko pasangan, iya ko mannia memangngi melo mabbere jama, okko sidde masigi, sebelum jokkaki, tattokang memang niat. Eh, Puang, macinnaka leppa massempajang okkoro masigi'e, talengnga kemudahan. Insya Allah, tadapi iyatu nappa dapi wettu. Secara normal. Nah, itu. Pak, iyatu manu make tu, ada orang yang diperjalankan oleh Allah. Engka tau, Pak, ipallaleng. Istilahnya dimudahkan perjalanannya. De' tosi napada rumah kode paluttu, tidak. Ada yang dimudahkan. Jadi, ilegga iyaro meloe halangi ku laleng. Pak, maderri tu ko to mangoto, makkedai wettu macet ko makkuye. Sebelum itu kita berangkat, tillau memeng. Insya Allah dimudahkan. Makkuami tu, yo poko tuli makkedake, "Ih, macet ji okkoro mate, tette seko macet, macet tongeng tu." Nah, itu makanya koni tu manci padong, pada itu ko engka tau mejjokka, Pak, natuli makkeda, "Buangnga matu, buangnga matu, buang tongeng itu." Nasaba mage idi matu. Ina tu namakkeda Puang Allah Taala, ko kakapas massa na takku monro, ya ko nakapang aside takku madeceng, madeceng, ya ko napakang nakapang maja, majaka je. Idi ko idi mato makkeda macilaka, macilaka tongeng itu. Na makitu, makanya engka tau naseng maje pi anu, de to na marigaga maje pi ya, nalasai, nasaba memang tuli padongenni. Malasa ka matu, malasa, malasa tongengngi. Makanya na tu nakkeda gurutta, pegaiwi kapang madecemmu, ko melo ko salama. Nah, pateddengi kapang majae supaya mabela ko pole bala. Makkiro, kapang madecengi, makkeda de, iyanatu ampe makkedaki, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim." Iyatu ibaca ko to melo jokka, iyatu ampai engka aga jesenna ko melo, lego-lego mato ya. Lego-lego ya. Engka lego-legona bolae, iya ko to melo jokka to leppa tudang jolo koro, pakanjaki rampenna nyawae, aga yakkattai. Itu karena ibadah lillahi ta'ala. Aja takkeda meka lao mangoje untuk sappa-apa cicilan motoro, gangkaki to mau ba mangoje, pakkamaja cicilan itu ditalolongang. Tapi kalau kita sebelum berangkat niatkan ibadah, taniakan untuk agamana Puang Allah Ta'ala, sampai dalle halalana Puang Allah Ta'ala untuk keluargata dan juga untuk agama, maka orang yang jalan itu dinilai jihad di sisi Allah. Maka ada orang yang meninggal di tengah perjalanan itu dinilai syahid, ada juga hanya karena mencari dunia. Kenroi, okko inia, yaitu ampai taroi tomatoatta riolo lego-lego. Onrong leppa tudang cinampa untuk pakanjaki rampenna nyawae, pakanjaki niae, nappaki jokka. Sioloinna addengnge, di situ baru kita jalan. Yo puidi, lego-legota, yonroini maggosip. Deto nakko maneng. Nah, itu. Makanya penting sampaikan, manfaatkan. Poleki bo jokka, langsung tudang okkoro, aja ta langsung tama bola. Leppangi okkoro cinampa. Supaya magai. Nasaba iyatu tau pole jokka, pasti naccio ri jing. Diikuti jin. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta mabbere selleng nappa tama bolae, nasaba hanya salam yang menutup pintu jin supaya tidak bisa masuk. Tapi iyako meki tambaiwi, banyak doa. Engka paddoangeng wedding ibaca, narekko kuitu bolae tuli mappangewang tauwe. Katu tau, Pak, tuli mappangewang mi monroi bolana. Tadde katellu siesso mappangewang, baca bawanni ayat kursi ko puraki mabbere selleng. Yako purani mabbere selleng ko tame, tabaca ayat kursi kaciceng, maka orang di situ akan diberikan ketenangan di dalam rumah. Ri sesena tau tuli magala mappangewang monroi bolana. Katu tau naseng majaji, ya boleh Pak Ustaz Sarmai, itu siponang ale te tuli malaga, Pak. Kata makkoro, sebenarnya tidak. Bacakan ayat kursi supaya orang di situ akan tenang. Pada mi ko engka tau tuli sisala ko tilala bola. Tena me sewada. Mettuanna mappangewa sibawa manittunna. Engka makko tu, Pak, Pak, de tu gaga tau dega masalahna, makkeda kamaki dega engka mana masalahna ta. Engka tau, Pak, masabbara lakkainna tapi bainena pannennakeng. Engka Engka to tau bainena sabbara, tapi lakkainna pannokokeng. Engka to makanja lakkainna, sabbara bainena, tapi matuanna paccencereng. Kemana? Semua orang ada masalahnya. Makkeda manyawa maneng te ko bola, iya, tapi bali bola maroca. Kan makkitu. Jadi semua orang hadapi masalah. Yaitu ampai makkeda, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Nigi-nigi tau bertakwa lao ri Puang Allah Ta'ala, ipaleppai pole ri sininna sussa. De nakkeda Puang Allah Ta'ala, de walengngi sussa. Makkeda upaleppai pole ri sussa. Jadi aja takkeda iya ko makanjani sempajangnge de naga sussa, tette engka. Cuma engka mi tau cepat diangkat masalahnya. Magai? Karena dia bertawakal kepada Allah. Kuncinna kan okko memang toni ro, Pak, Bu. Iya ko berserah diri ki lao Puang Allah Ta'ala, maka apapun yang kita hadapi, maka de, pasti engka hikmahna. Kan makkoni, selalu mencari hikmah di balik musibah. Nasaba magai, di balik kesulitan pasti ada kemudahan. Okko memang titu. Iyanatu nakkeda gurutta, de na mungkin makanja wae iyunung ko de to madekka. De na mungkin makanja anre yanre narekko de to maliwaseng. Nasaba magai, nikmatnya di situ karena lapar dan haus. Ya to? Ya ko engka tau tacoba ni gare, ko de na madekka nainung. Maga, tenna mapaini. Tainung gare lima kaca, nappa si tatambai sikaca, tenna de na mettama. Tapi iya ko tau madekka ladde, Pak, namo wae biasa mi manyameng toni inung. Iyatu ampai tau mappuasae, nikmatnya langsung dia rasakan. Wae putih tapi sangat nikmat, air putih. Nikmat sekali, magai, nasaba madekka ladde. Iyanatu nakkeda pattasawufue, yang perlu disyukuri hausnya. Nasaba de na mungkin makanja agagae inung narekko de to madekka. Maka syukurilah musibah, karena kau tidak bisa merasakan nikmat kecuali kau pernah mengalami masalah. Toh? Jadi makkiro, tapi ai maraji. Jadi tuli melo mi salama, ai pekko carana de nakenna ya bala. Toh? Ah, ini. Jadi ini penting. Kemudian, iyana sempajangnge, Pak, Bu, makkedaka onna pakakasa ala sininna masalah dihadapi sempajang tapake. Makanya banyak macam itu. Engka to sempajang, Pak, maderri idi nijama, narekko engka pa masalah hadapi. Sempajang sunnah istikharah. Iyapa nijama narekko kita berhadapan masalah. Padahal ulama kita selalu mengajarkan, setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Jadi wenni-wenniki massempajang sunnah istikharah. Pekko yaseng? Yasengnge wenni-wenni massempajang sunnah istikharah, iya ko to pura nattuda-tuda cinampa, nawa-nawaiwi meloe jama ko bajai, maka berdirilah, laksanakan sholat sunnah istikharah, minta petunjuk kepada Allah, kega mesti ujama. Alena pajjellokengngi. Dan itu akan mengalir dengan sendirinya. Biasa kan engka gaga, iye jama, salah-salah. Iye jama, salah-salah. Metta nappa tuju iye. Kalau memang kita istiharahkan, isarahkan lao ko Puang Allah Ta'ala, alena papitterengngi jama-jamang, maka pasti natuntung atitta, makkeda iye jolo mujama, iye jolo mujama, iye jolo mujama. Dan saya pernah rasakan itu sama gurutta. Iyaro gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukara almarhum, saya sangat kagum karena beliau sampai mengatakan, "Iyatu iyana setiap malam saya sholat sunnah istikharah. Wenni-wenni, saya selalu minta petunjuk kepada Allah, pilihkan saya yang terbaik untuk saya lakukan di hari esok." To dia metoro nilo. Alengnga petunjuk pun tajellokengnga kega lebbi makanja wedding mujama. Jadi kan mega gaga mejama. Engka biasa bangunang okoro pondo'e, itu gerbang, tuli melo ka ruttung. Apa makaleleang wita. Makalea modele riolo ladde, tuli makkedaka, "Legani ya gurutta." Na cedde moda nani ya paling 2 juta na wedding ne patettong. Naseng, aja jo mulegai. Tuli makkoro, aja jo mulegai. Sampai itu 1 tahun setengah, purani penerimaan santri te, laka, lao ruttung, makkeda memang nyati kuilala, ko depi gaga matu, lopi Makka lao ruttung. Tapi beliau sebelum merangkak mapesang, makkeda aja muruttung ya. Jadi, de ulegai. Nanti setelah pulang dari Tanah Suci, kemudian ternyata gara-gara iyaro gerbangnge, kita mendapatkan bantuan lebih 100 juta gara-gara iyaro gerbang. Saba engka pejabat pole nakkeda, "Makalelle ladde ni wita iyaro ni, Pak Kiai, taruttunni olekki di anggara 100 juta." Makkeda gurutta, "Iya kene iko ruttunni siladde ko mukosoki." Jadi makkeda itulah pentingnya istikharah. Mamma kona. Ka o iya na barakka'na. Jadi ko engka aga-aga melo ijama, Puang Allah Ta'ala ko pajellokang makkeda iya jolo mujama, iya mupala yolo, mupala yolo. Iyanatu nakkeda gurutta, macenning pi atimmu nappa mupigau, nasaba magai, memang nasarahkan lokko Puang Allah Ta'ala. Yopu idi de nisarahkan, natuli sappa macenningnge de nulle runtu. Kan begitu. Jadi kuncinya, idi pabbalu e aga makkoto. Jadi setiap malam lakukan sholat sunnah istikharah. Serahkan sepenuhnya kepada Allah, alena pajjellokangi, napitterangi okko lalenna atitta makkeda iya macenningnge, insya Allah semua yang kita lakukan itu dibimbing oleh Allah. Makkitu sitongenna. Iyanatu nakkeda gurutta, pancaji Puang Allah Ta'ala pembimbing dalam hal ini sempajammu nassabari. Iyatu ampai ko engka gaga mititip okko Puang Allah Ta'ala sebentar, Pak. Nomor siji sempajang, menitip kepadanya supaya kita ditunjukkan mana yang terbaik. Bahkan engka tu paddoangeng, biasanya urampe, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," itu juga dititipkan harta dan keluarga. Aleta, pesangi alena murusu. Apa iya ku idi mejjagai lakkaitta de tulle. Iya nasalai bola, pajani. Iya ko okko lagi bola mareddi jagai. Malai ko ma-HP, makkeda de meka jagai lakkaiku de tulle. Meka jagai baineku de tulle. Meka jagai anakku de tulle. Tapi talengi gare Puang Allah Ta'ala nanya jagai yang. Pasti. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, titipi anakmu, waramparammu, alemu ko Puang Allah Ta'ala. Carana cukup baca, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca kapitu ko mangaribi, akkapitu ko subui, maka orang itu sudah menitip harta diri dan anak-anaknya kepada Allah. Pesangi Puang Allah Ta'ala murusukang, aja malasau. Tabacamu iyaro to? Depa. Tapala iyaro, Bu. Maponco. Bismillah ni. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Tapala ni. Depa. Maponco. Bismillahi. Tapala iyaro. Paseng de tapala mate bawani. Ala nafsi wa mali wa ahli. Jadi bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, willauwi barakka'na Puang aleku, ala nafsi, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku. Iya ku idi mejjagai lakkaitta de tullei, kecuali tapasangi kamera ko linrona tissa kada lokko si, lokko si, lokko si. De tullei, anakta makkoto, tapi kalau Allah yang menjaga itu tidak akan lalai, karena Allah tidak tidur. Malaikatna nasuro jagaiang. Iyanatu nakkeda gurutta, iya ko iyatu nabaca te de nataddeng agaganna. Makanya engka tu doa bismillah, Pak, maderri nasandika tauwe. Aga? Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya tibaca narekko to bunga lolongang dalle. Iya ko melliki motoro, kendaraan, iya tappa bunga lettu bolata, langsung tita, iya memang naro tabaca. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Melliki ulaweng, tappa iyaro tabaca ko titai. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. De nataddengi. Yang penting dihalala. Sandala yelli baca ro. Bismillahi masya Allah, la quwata illa billah. Iya tibaca supaya de nalenya. Pak, makkeda metto Nabitta, siapa yang membaca ketika mendapati rezeki pertama, maka rezeki itu tidak akan pernah diambil di sisinya. Makkeda pekko niko taddengi, engka tu pattolana lebih makanja. Pak, iya gurutta wettunna taddeng di namo ko pesantren, engka minnaui, lao podangi, makkeda ka dega jega paddoangeng tapala untuk palla-palla yanu makkero, wasa engka mo nappagguruangeng gurutta. Saya kasih tahu nasaba magi to melo na dio na degaga wae. Apa sumur bor, nainnaui tae masine, napolo bami pipana, nappa nalariang madde. To, degaga masine ipajala wae, ternyata degagai. Tania gurutta, kaka, degaga wedding baca-baca je, Pak, kiye na deni nai te gaga. Aga nasa gurutta? Enak. Engka sa, tapi de upake. Nasaba iyanu makkero pura natoro Puang Allah Ta'ala. Dalle'na to aro, de ulle tangnge ro, Pak. Nala te motoro e makkeda dalle'na memang ro. Iyaro napake gurutta. Nappa makkeda, "Ipekkoni?" Nasa de sabbara mokko. Engka laporo i makkeda taddengi masinana pesantren, alhamdulillah. Tellu masina tama 2 minggu, siminggu lebbi nappa tellu masina tama. Makkeda gurutta, nale deceng nateddeng to, Pak, kiri de nateddeng, de nagenna tellu masina. Jadi di sini sebenarnya, iya ko tau panrita nasarahkan sepenuhnya begitu. Dega susah. Makkeda, oh, melomi Puang Allah Ta'ala tolaiang lebbi makanja'e naiya ampai nalegga, nasaba ko de nalegga iya, de natattola. Seperti itu kuncinya. Iya ko nulle terserahkan kehidupanna makkoro, memang bismillah tawakkaltu ala Allah, berserah diri sepenuhnya kepada Allah, de' metto gaga, Pak. De'ga susah. Iya ko, iyanatu nakkeda, iya ko ciaki engka sussata, bettuanna ciaki masussa, magampang, berserah diri, tawakal saja, iyanaro namassu. Tawakal saja, serahkan, engka mitu lebih makanja. Tuli makkoi mero, magai engka mitu nalawai. Iyanatu istilahna tomatoatta riolo. Magai engka mitu nalawai. Biasa makkoro to? Iya ko engka gaga, ah, engka mitu nalawai. Itu istilah. Makanya sekarang saya mengkaji banyak itu, Pak Bu. Termasuk itu ko engka tau biasa buang. Aga sana me buang makkeda Muhammad. Biasa kita, engka tau tappa solo, nakkeda Muhammad. Engka tau buang ko addenge Muhammad. Ternyata itu hadis. Setiap peristiwa yang terjadi di bumi, selain malaikat hafazah yang menulis dedaunan yang jatuh, engka malaikat naseng Nabitta nautus Puang Allah Ta'ala hanya menolong orang yang meminta pertolongan, baik di tengah gurun pasir. Makanya saya baca kemarin itu ada empat hadis yang membicarakan ini. Bahkan mate Nabitta, setelah Nabi Rasulullah wafat, engka siddi sahabat lokko kiburu'na Nabitta. Wettunna nakenna pacceklik pada masa Khalifah Abu Bakar, Umar ibn Khattab, bukan Abu Bakar, Ibn al-Khattab. Pacceklik 4 bulan, lao yokko kiburu'na Nabitta. Aga napau? "Ya Rasulullah, masessai ummakmu he. Angillau doakko lao ri Puang Allah Ta'ala, napaturungi bosie." Pas malamnya, orang ini bermimpi ketemu Nabi. Aga podangi? Podangi Umar, baja, bosi lompo tu. Gitu. Berarti apa? Di situ dia minta langsung kepada Nabi, tapi dia nakkeda pabosi, "Ya Rasulullah." Makkedani, "Ya Rasulullah, minta kepada Allah supaya diturunkan hujan. Karena umatmu tersiksa." Iyana riaseng tawassul. Sisala? Iya poko makkedaki, "Oh, Puang anu," ah, itu yang keliru. Makanya, engka hadis apa? Memang ternyata Imam Nawawi Ad-Dimasyqi dalam kitab Al-Azkar itu menulis bahwa engka gurunna, guru-guru kami yang mulia katanya, ketika kehilangan unta. Jadi, teddengi untana. Bahkan di hadis yang lain mengatakan untanya berlari. Riwayat, bukan hadis. Riwayat yang lain mengatakan untanya berlari. De' nulle tikkengi. Aga naseng, "Ya Rasulullah, berkat rahmat kepada Allah, berkat rahmat kami mohon pertolonganmu ya Allah. Usaha kami ingin mendapati binatang kami." Leppangi ero untae nappa lao malai. Dari situlah ada kalimat, narekko engka aga-aga kennaki langsungi makkeda, "Muhammad." Dari situ. Iyaro tomatoatta riolo makkonro carana pagguru. Iya ko engkani makkeda muku Muhammad, iya ko buangngi anak makkeda ku Muhammad, de' tu namapeddi. Karena memang ada malaikat yang langsung menolong, de'mi lerita. Kan begitu. Iya ko buangngi, de' namapeddi iya tu, karena ada malaikat. Cuma kita tidak lihat. Karena memang Rasulullah mengatakan, setiap itu ada malaikat yang diutus oleh Allah dan akan menolong orang yang meminta pertolongan. Iya tu ampai ko engka gaga kada muki Muhammad. Itu sebenarnya bagus sekali. Nasaba memang itu ada hadisnya. Saya bawa bukunya itu kemarin, saya baca, oh, luar biasa, Pak Bu. Itu dalil-dalil amalia yang dianggap keliru. Padahal ternyata ada semua hadisnya. Jadi, iya ko engka aga-aga, Pak, engka anakta buangi, aja mo takkeda, "Allah, Allah, Allah," kada Muhammad, namu iya mitu tapau. Namu iya mitu tapau. Kemudian narekko engka aga-aga poleki, musibah atau apa, langsung minta. Aja takkeda Allah, aja tatermanungi. Langsung angkat kedua tangan, minta kepada Allah. Magai? Karena sudah ada malaikat yang diutus sitongenna menunggu kita untuk berdoa. Iyapa najokka itu malaikat itu suruh. Makanya berdoa. Yaitu ampai Pak Bu, di mana-mana mestinya kita berdoa. Magi nasaba okko itu senjata tadi. Nasaba itu senjata de' na, de' dirita ko senjata malaikat, kita tidak lihat. Makanya ketika Nabi berperang, pasukannya kurang, kemudian diutuslah ribuan malaikat untuk membantu. Kan makkomi tu, Pak. Sejarah Indonesia merdeka ketika melawan beberapa penjajah, de' na siaga tau mewa penjajah yang ratusan, kenapa bisa dikalahkan? Itu juga karena doa istighosah. Ini tu napake tau panritata riolo. Dan sebenarnya inilah yang hilang. Iyana tedde makkokko, Pak, mappammula tedde doa e, Pak. Magi wakkeda mappammula tedde, nasaba mega ni aga-aga de' na napake paddoang. Meloki lao bolana tae, le talipongi bawang. Kamu kiga ko bolata, meka lao bolata. Engka alama isappa, le sappa bakku Google Maps, mabbicara seddi, 300 meter, belok kanan. 200 meter, belok kiri. Kinampa niruntu. Iya biasa to panrita e, kalau mau jalan pasti berdoa. Mudah-mudahan kasi engka ko bolana. Sehingga ilmu yang dia pakai adalah ilmu talapati dan ilmu batin. Napalettu memang iya de nanappa jokka. Sehingga maderri gurutta ko tudangi nengka nita tabbajo, aga naseng, oh melo yang kayani. Kenapa? Karena itu sudah komunikasi batin. Tapi makko pada na dipakai, apa ko bamani WA, di mana posisi? OTW, selesai. Nah, itu. Makanya doa mulai tergeser. Bahkan, Pak, megani tau, de metona ni lao doa kupure massempajang. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, langsung ala HP. Toh? Hilang doa. Makanya hati-hati dengan media sosial. Mestinya kita juga pintar memanfaatkan itu. Kemudian yang terakhir, saya wasiatkan, makkedaka onna sempajangnge, pakatasa sipabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Tapi itu sempajangnge, Pak, Bu, padai. Engka botolo'na, engka onroanna, engka waena. Yang dinikmati bukan tempatnya, tapi airnya. Sholat pun demikian. Engka wadahna, itulah gerakan sujud ruku. Tapi ada yang dinikmati di dalam sholat, itu adalah khusyuk. Jadi, ako massempajangngi, naiya miro bawang sujud roko ipakanjaki, ipatedding paringngerangnge, pada ko engka tau, Pak, namma mallottong botolo aqua. Tidak dia menikmati. Tapi de nacocok dinikmati, Pak, Bu, narekko degaga wadahnya. Begitulah hakikat sholat. Jadi usahakan gerakannya makanja, kemudian pada saat setiap sholat itu ada tuma'ninah dan di situ ada khusyuk kepada Allah. Yang penting maringerang, engka paringerang isa. Iya ko roko ki na tu maringerang, na sujud ki na tu maringerang. Apa iya tu maringerang yang magampang. Dua ipake. Iya ko de naleta tita menre mangolo, iya ki bani makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Iyanatu paling simpel. To? Iyatu massempajang pada nana, makkeda naita ka indoku massempajang, naita ka roko, naita ka sujud, naita ka, begitu saja. Naita ka Puang Allah Ta'ala roko, naita ka sujud, itu saja yang paling mudah. Apa iya ku iyaro menre melo tapake, maderri mapeddi ulu tai ko de napahang. Rate-rate ulu, Allah. De namelo lettu, magai, karena berat. Tapi iya ko yakin naita Puang Allah Ta'ala, hanya tunduk di hadapan Allah. Roko ki, roko, naita ka roko, naita ka sujud. Itulah makna an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Kasiwiangi Puangmu, ri lalenna kasiwiangnge, yaki ko makkeda mitai, tapi yako de mullei, yaki bawang no makkeda naita ka. Iyanaro namassu, yaki makkeda naita ka Puang Allah Ta'ala. Naita ka roko, naita ka sujud, itu yang paling mudah. Yako de mopa tulle iyaro, accuri bani mangi. Itu. Bacana tangkalinga bawanni, paringerrangi ya toro bawang, itu sebenarnya. Tapi degaga tau sempurna, Pak. Tidak ada. Tergantung juga pakaian yang dipakai sholat. Tergantung juga jenne, tergantung to siba sikkiri sebelum sholat. Keadaan pada saat sebelum sholat. Yaitu ampai sempajang penni makajalan. Magai, karena di situ tenang, matinro maneng tauwe, nappaki makkasiwiang. Nabantuki keadaannya untuk khusyuk kepada Allah. Tapi engka tu wettu makanja ladde yonroi massempajang sitongenna, tapi itu sholat khusus. Kega? Di waktu menjelang masuknya waktu subuh. Kecedde okko tu. Yang paling bagus adalah sholat sunat taubat. Sebab memang Puang Allah Ta'ala nasuruhki, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Suruh kita disuruh beristighfar, tapi makanja nasaba Puang Allah Ta'ala. Pada ko makkeda, "Eh, atakku, loko mai illau toba ko loko ria, naiya tarimai tobamu." Natajengi Puang Allah Ta'ala, tapi kadang kita tidak isi. Mega tau ko pura mattahajud langsung matinro. Asa tajeng jolo subuh. Tau rugi ya. Mestinya itu cappa'na ipake. Ke 10 menit atau 15 menit. Gunakan waktu yang sedikit itu bermohon kepada Allah. Nasaba natajeng itu Puang Allah Ta'ala tanna ko tu. Mudah-mudahan ini kita manfaatkan. Ya ko ramalangi, yasengi waktu makan sahur. Makanya sahara itu adalah makan di waktu sahara. Makanya makan sahur 15 menit melona tama subuh tu manre subuh. Yoku idi tette 2 manre subuh, tania anre subuh sedde tu manre tengnga benni. Saya kira iyana pangolongengngi mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan nasipulung-pulungetta ri lalenna iya wenniewe nengkai namasei Puang Allah Ta'ala. Nillau doangeng sininna malaika'e naengkaki lolongeng syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi Puang Allah Ta'ala napaccingiwi sininna dosata riolo de'na isalaiwi onrongnge tudangnge. Mammagi-magi addeppungetta naengka mancaji barakka loppo ri lalenna atuo-tuongetta, mancaji tajang asagenangeng ri laleng kuburu, makkotoparo paimeng engkai mancaji asalamakeng ri wanua akhera matti, insyaallah. E Puang, tapancajiwi assipulung-pulungengngewe mancaji assipulung-pulungeng mabbarakka, nennia tapancajiwi assipulung-pulungengnge nillau doanna sininna malaeka'mu nassabari naengkaki mai mancaji ata iye engkae macawe lao ri alemu Puang. Pabbarakka atuo-tuongengnge Puang, palamperi sungae, sempoyangngi dalle'na sininna atammu yang engkae hadere, makkotoparo paimeng ri lalenna iya kampongnge. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. E Puang, tapattettekeng ateppai ri lalenna ati ya Puang, tapassalamai sininna atammu Puang, sempoyangngi dalle'na, nennia paturungengngi dalle mabbarakka naiya masagenae, passalamai sininna keluargana, alengngi acenningeng ati untuk tamaiwi ri lalenna bolamu Puang, nassabari naengkai ri lalenna atammu iya engkai mupurio nennia mupurennu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.